Йӗркене пӑснине асӑрхать, ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑх патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченне ярса парать. Кам, ӑҫта, мӗнле саккуна пӑснине ҫырса пӗлтерет. Ҫул ҫинчи инспекторсем тӗрӗс мар ҫул ҫине тӑракансене тӳрех тытаҫҫӗ. Чӑваш Республикинче эрешмен карти ҫӗнӗ тытӑм ӗҫлет. Хальхинче йӗрке хуралҫисемпе пӗрле ҫул ҫине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Внимание, наряд ДПС по трассе. Западный подъезд. В сторону Хыркасы следует Volkswagen Транспортер белого цвета. Прекращение регистрации. Серепене паян Николай Медведев ҫакланчӗ. Сӑлтавӗ тимӗр ут шутра пулманни. Нумаях пулмасть туянтӑм. Сутакан учетран кӑларнине пӗлмен, тет водитель. Ҫапах та пӗлменни яваплӑхран хӑтармасть. Ун ҫине пулать материал административный, также номерсене хывса Ун пулать 10 кун, чтобы лартма вӑхӑтра машина учета. Ҫӗнӗ тытӑмпа 3 уйӑх кӑна усӑ кураҫҫӗ. Ҫапах та эрешмен картин ӗҫӗ курӑмлӑ. Сӑмахран, 22 водитель пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫын ҫинче шутра тӑракан машинӑпа ҫӳренӗ. 305 водителӗн тимӗр учӗ учетран тухнӑ пулнӑ. Паутина программа вӑрланӑ автомобильсене аварие лекнӗ хыҫҫӑн ҫухалнӑ автомобиль хуҫисене шыраса тупма пулӑшать. Камӑн водитель удостоверенине йӗркесӗрлӗхе пула туртса илнӗ, ҫапах та вӗсем руль умне ларнӑ пулсан паутина вӗсене те хальхи вӑхӑтра кӑтартать. Ку тытӑмра Шупашкарта 200 яхӑн камера ӗҫлет. Республикипе вара 300 ытла. Вӗсенчен кашниех хӑйне шаннӑ ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫлать. Эппин, йӗркене пӑссан явапран тарасси пулмӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Николай Скворцов.